Amigos y amigas, estamos en la página oficial de Alex Ruiz y la nueva ola de soneros. Estamos en Soundcheck, Alex. Así es, mi gente, que está viendo, está escuchando por las redes sociales. Yo, el servidor Alex Ruiz y la nueva ola de soneros, para informarles, para comentarles, para decirles que ya estamos en los preparativos, ya vamos a hacer Soundcheck. Como lo decimos nosotros, vamos a hacer la prueba de audio. Ya los instrumentos ya se están detallando unas cositas, unos canales, con los micrófonos. Y pues ya no estamos acomodando, ya no estamos poniendo la posición adecuada los cantantes. Esta parte van a ir los cantantes, aquella parte van a ir la sección de vocales, la sección de los conciertos, la parte de atrás son los ritmos, el comeo, las parolas, el hilo, esta parte va a ir incluido electroquienes, va a ir cantando, y aparte de las armonías, va Jairo, por acá cantando el bajo, el piano rico y sabroso de Jorgito Ruiz Marín. Por acá también agradecemos de antemano la sección de Alex, todo el profesionalismo de los ingenieros de audio, los técnicos que aquí están ya estando para que se lleve a cabo todo al 100%. Ahí está, como le decía mi hermano Alex, ya en el Soundcheck aquí de Alex Ruiz y la nueva ola de soneros en los estudios de Titanio. Ahí está nuestro amigo Gautier Montiel. No es. Ahí está Yayito. Está calentando motores Yayito. El ratoncito vaquero también aquí está. Y para todas las niñas. Ahí está Jairo, saludos. ¿Qué tal? Saludos. En el Soundcheck. Veremos si les gusta. Ahí está mi hijo Jorgito, saludos. Ahí está, ya estamos aquí en la Ciudad de México, en los estudios de Titanio TV. Ahí se están viendo a partir de las 12 del mediodía. Ya van a estar entrando en acción estos jóvenes talentos de San José Miahuatlán, llevando muy en alto el nombre de San José Miahuatlán, Puebla, México. A toda la gente que está siguiendo la transmisión, los invitamos para que compartan. La transmisión va a ser en la página de Titanio TV. Lo vamos a compartir en diferentes medios para que ustedes apoyen a estos muchachos de Alex Ruiz y la nueva ola de los soneros. Para Marco Bravo Gómez, saludos Marco Bravo Gómez desde la Ciudad de México hasta San José, California. Ahí Cristian Montiel de parte de Mimi Das. Garmendia Rosas, excelente, felicidades, gracias a la gente que está viendo la transmisión. Compartan a partir de las 12 del mediodía
la transmisión especial desde los estudios de Titanio TV. Marco Bravo Gómez, mucho éxito de parte de Marco Bravo Gómez, que nos está viendo en San José, California. A todos los paisanos que están radicando en Las Vegas, Nevada, en Newport, Oregon, en San Diego, California, en Tijuana, también en toda la República Mexicana, en Veracruz, aquí en la Ciudad de México, en Guadalajara. Compartan el show espectacular de Alex Ruiz y la nueva ola de los soneros. En punto de las 12 del mediodía empieza el show. Estimado Cachimba, ¿qué pasó, amigo, en estos días? ¿Todo bien? Todo bien, gracias a Dios. Antonio Rivera, saludos, don Jorge. Gracias a mi amigo Antonio Rivera. A las personas que están viendo la transmisión desde Las Vegas, Nevada, le mandamos los saludos correspondientes y pidiéndoles de favor que compartan, apoyen desde la página de Titanio TV. Ahorita les voy a mandar el enlace para que ustedes puedan ingresar directamente a la página de Titanio TV. Lupita HR, muy guapo Jorgito, ahí está. Remy Mendoza, saludos, mucho éxito, muchísimas gracias a todas las personas. Miren, aquí están. Ahí está Titanio, para que ustedes vean que estamos en Titanio TV. Titanio TV. Cristian Roldán dice, hola, buenos días desde Cancún, saludos, que tengan bonito día, muchísimas gracias. Ahí estamos desde los estudios de Titanio Record, aquí en la Ciudad de México. Desde San José, Miahuatlán, para el mundo, Alex Ruiz y la nueva ola de los soneros. Dice Lupita HR, saludos a Tecuil, ahí está, amigo Tecuilmón. Luis Eduardo Zamora Cuevas, desde Tehuacán, Puebla. Carmen de Rosas, excelente transmisión, muchas gracias, saludos desde Calipan. Ariel Martínez, saludos, bendiciones, mucho éxito, Alex. Muchísimas gracias, estimado Ariel Martínez. Hasta San Sebastián se les trae los tomateros, los famosos tomateros de San Sebastián se les trae Alex Ruiz, la nueva ola de los soneros. Alex Alberto Reyes dice, saludos amigos, disfruten de esta gran experiencia aquí en la Ciudad de México. Mi estimado Alberto Reyes, saludos cordiales para ti, muchas gracias, saludos cordiales a todos los amigos que se encuentran dedicando, trabajando, echándole todos los kilos aquí en la Ciudad de México. Amigos y paisanos de San José de Miahuatlán, de Sinacantepec, de Argentina, de Zacatepec, Chile, es saludo cordial para todos y cada uno de ellos. Andrés Valderas dice, saludos desde Carolinas, Greenville, Carolina del Sur, éxito, gracias. Luis Eduardo Zamora Cuevas, saludos. Jorge Ruiz. Jenny Ruiz dice, saludos para todos y mucho éxito de darle con todo. Ahí está, ya en unos momentos ya van a hacer el sound check, aquí probando todos los instrumentos que se escuchen perfectamente. Ahí está desde la cabina, de Titanio Records, ahí ya están ya los ingenieros. Van a estar empezando a hacer el sound check. Ahí está, ahí está la pantalla donde está marcando el tiempo de inicio. Ahí está, mire, para que ustedes vean, ahí está, faltan 1 hora con 20 minutos. Ahí está el monitor donde los muchachos van a estar monitoreando. Faltan 1 hora con 19 minutos. Ahí para que empiece ya el show. Recuerden que todo está calculado fríamente. El cronómetro marca que faltan 1 hora con 19 minutos para que empiece el show de Alex Ruiz y la nueva ola de los soneros. Germán Vázquez, que le vaya de lo mejor a amigo Jorgito Ruiz. Éxito para todos los compañeros. Saludos especiales para Jorge Junior y Alex Ruiz. Saluda a mi mamá, por favor, Jorge, se llama María Martínez. Para la señora María Martínez, un abrazo de parte de un gran amigo de su hijo, Germán. Me llamo Jorge Ruiz. Desde aquí le mando saludos a la señora María Martínez.
Jorge Gorrión Gómez, saludos de Tehuacán, Puebla, mis amigos de la nueva ola de los soneros y Alex Ruiz, Tocayo Jorge, Ayayo, Jairo, Ceci, Joel, mi otro tocayito, a todos. Marco Rivera, mucho éxito, Alex Ruiz y los soneros. Lupita HR, mucho éxito para mis primos que son muy talentosos. Ahí está, miren, ya están probando el equipo. Ahí está nuestro amigo Paco también sacándose la foto del recuerdo aquí en los estudios de Titanio Records. Vane Guzmán dice: hola don Jorge, saludos para todos los chicos de la Ola de los Soneros, mucho éxito. Para mi prima Diana Vicente Escobar, mucho éxito primos, gracias prima. Un abrazo a toda la gente bonita de Altepeji, Puebla. Anastasio Escobar Flores, saludos y muchos éxitos. Gracias Anastasio Escobar. Ahí están los muchachos un poquito nerviosos, pero es normal. También está mi hija Noni, su primera presentación aquí en la Ciudad de México. Noni, ¿a quién le vas a mandar saludos? A tu madrecita. ¿Cómo se llama tu madrecita? Acércate pues para que escuche tu mamá. ¿La quieres mucho? Dale muchachos, dale la vueltecita. ¿Cuál? Dale. Marco Rivera dice: saludos de Tehuacán, Puebla. Joel Jiménez, saludos para mis amigos los soneros, de su fan número 1, Joel Jiménez, gracias. Esteban Méndez, mucho éxito, saludos de Huimanjillo, Tabasco. Lupita HR, Noni, la más bonita. Ahí está, ya van a hacer la prueba, el sound check, prueba de audio.
Ahí está el soundcheck, están probando los muchachos. Recuerden, a partir de las 12 del mediodía, sigan la página de Titanio TV. En Titanio TV van a estar transmitiendo el show de Alex Ruiz y la nueva ola de los soneros en punto de las 12 del mediodía. A los paisanos, amigos, vecinos de Sinacatepec, Caltepec, Jalpan, compartan para que llegue a muchos lugares. Saludos, Luis Eduardo Zamora dice saludos al ratón vaquero. Maricruz Solís, saludos desde Monterrey, hermosa canción. Va a cantar el chamaco, le va a suplir va a cantar el micrófono. Román Hernández, saludos cordiales de San Sebastián, Sinacatepec. Dani Rodríguez, saludos maestro, éxito, muchísimas gracias. Va a cantar el micrófono de Subani, ¿sale? Ya en esta canción cambiamos la huida de Pauliche Bike dice saludos amigo Jorge desde Jalpan, Puebla, gracias. Diana Vicente Escobar, saludos Jairo, Cristian y Jorgito de parte de nuestra prima. José Luis Sandoval, saludos Alex y los soneros, mucho éxito, échale de todos los kilos, un fuerte abrazo Jorge y que siga la cumbia.
Ahí está el sound check, ya. Los detallitos aquí en el monitoreo, pero ya están casi listos los muchachos. María Inés Olmos Cervantes dice: saludos al Retón Vaquero. Checo Grisman, saludos a todo el grupo. Dios los bendiga hoy y siempre. Abrazo virtual. Rosas Cruz, saludos porfa, mi buen Alex. Luis Enrique Hernández, con todo chamacos, apoyando desde Anaheim, California. Antonio Ávila, la música es instrumental. Negativo, no hay voces. No, sí, es lo que pasa, están checando, todavía no. Le falta monitoreo a la voz, le falta monitoreo al piano, al bajo. Estamos en el sound check para nuestro amigo Antonio Ávila. Estamos en el sound check y eso es lo que estamos viendo. Gracias por sus comentarios. Recuerden que estamos en el sound check, checando el monitoreo también para que todo quede súper. ¿Ya? Ey, es todo para afuera. Hola, ¿qué tal? Ahí estamos, ya nos vamos a alistar, muchachos. Hola, ¿qué tal? Nos esperamos en un rato más para aquí en Titanio Record para que nos vean y en vivo a través de mi página de Salvación de Atlántico. Y la página de Titanio. Claro que sí, en la página de Titanio y bueno, se conectan a las 12 del mediodía. Y saludos, ya nos vamos a listar y a ver qué onda. Vale, adiós. Te compré tu termo.